Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Aññí bála así. Añttún samiyanna ŋáse tónki óigiyoi, céc óigiyoi. Aijja cúru goijjum dé samiyanna ŋáse loiyóre akkén kunnir nembe gañíle ki goríyum, cúru goijjum. Nembe gañe fori zai. Fori sai. Atúmiyade atú akayamiya tanja jazulam. Atúmiyade hóde estemal, beca beci estemal gorá zaibo dé. Atú akayamiya, notun notun ákara ókkol, noiya noiya ákara ókkol, tanja jazula hóde cíka zuk. Tolottú sairgúa ákara diyé, únore ki gorí sai foribó dé, i, i hoiyére abas dibó. Areggúa mazór gúare dibó dé, i, yue, nai. Fottóm cúrur gúare hoibó dé, i. Mazór gúare hoibó dé, i. Tarforor gúare hoibó dé, yue. Cécor gúare hoibó dé, nai. Kunkele ruegu cekaye yuesu yejami. Hóde sóbi ókkolóre saiyére hóde abas di diyére fori sai ar lekí sai. Fottóm cúrur gúare sai, íbare i. Íre nisottú saiddar mari diyé, saiddar mariyére hóbar gorí sair matta goríyére ki gorá giyé, leká giyé. Toi íbaye añára ki goijjóm, inti sai saiyére sair matta gorí lekí zaiyum. Areggúa sai, dhákor gúa sai. Yue, yue, yuere ki gorí sai, lekí sai. Hó matta gorí lekké, tin matta goríyére lekké. Toi añára yé ki goríyum, saiddar mari de lekí diyé dé eçé, ek matta gorí ki gorí saiyum, lekí saiyum. Tolottú sai bála, i, ire hondila goríyére lekké sai. Hó matta goríyére lekké, tin matta goríyére lekké. Toi añára eçé zendila lekké endila saiyére ki gorí diyum, lekí diyum. Dhákottú sai, areggúa sai. Nai. Naiyóre hondila gorí lekké, hóbar gorí lekké sai, dui matta goríyére lekké. Toi añára yé saiddar maijjar bútore dui matta goríyére keén gorí diyum, sai saiyére honnúa hoçé giyé endila gorí sai saiyére ki gorí diyum, lekí diyum. Sai, sagalún kele ruwe sikaye yesu yejami. Hóde sagalún ókkolóre hóde si goríyére ki gorí sai, fori sai ar lekí sai. Isaya ladalla, isaya ladalla. Aya paya sai, baba taya nai, ka na nai makazaya. Na na rwe tana zaya, iya ta malaba. Nya aka nai la tai. Mani sai, isaya ladalla. Hóde e mac horgúa aiccé né. Aya paya sai, zodún há fore edún hái. Baba taya nai, hóde dadaye hóde was fúner. Ka na nai makazaya, hóde garir hañsar mazé nokelayon. Na na re tana zaya, hóde hanor mazé zehén duk faiyóre fet furer. Iya ta malaba, erella nuayi. Nya aka nai la tai, ratiya thaimor mazé san cúndor óiye.